El sol se hundía como una herida abierta en el horizonte de las afueras de Valencia, tiñendo de rojo la tierra agrietada donde pastaban las vacas indiferentes. Eres una vergüenza para esta familia, Fernando. Un maricón que manchará el nombre de los tuyos hasta la eternidad, gritó mi padre. Su voz ronca como el trueno de una tormenta valenciana, mientras me arrastraba por el cuello de la camisa hacia el portón oxidado del refugio de animales abandonados. Mis botas se clavaban en el barro. Pero no luché, el peso de su desprecio ya me había roto las costillas del alma. En ese instante, juré que su odio sería el fuego que me forjaría de nuevo, aunque tuviera que quemar todo a mi paso para renacer. Me llamo Fernando Ruiz. Y en aquellos días de finales de verano en 2025, mi vida se desmoronó como un viejo corral bajo el viento del levante. Crecí en una finca a las afueras de Valencia, entre olivos centenarios y el aroma salino del Mediterráneo que se colaba desde la playa de El Saler. Mi familia, los Ruiz, eran vaqueros de pura cepa, hombres de manos callosas que domaban toros en las fallas y cosechaban naranjas bajo el sol implacable. Mi padre, don Manuel, era el patriarca indiscutible. Un hombre de bigote espeso y ojos que perforaban como dagas. Viudo desde que mi madre se fue al cielo en una riada del Turia. Yo era su único hijo varón, el heredero de la tierra, el que debía continuar la sangre dura de los valencianos. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, me había marcado de otra manera. Todo empezó con un beso robado. Juan era el capataz nuevo, llegado de las tierras altas de Teruel con su piel curtida y una sonrisa que iluminaba más que las luces de las hogueras de San Juan. Alto, de hombros anchos como las puertas de la lonja de la seda, con ojos negros que guardaban secretos de las sierras. Nos conocimos una noche de vendimia, cuando el vino tinto corría como ríos por las bodegas familiares. Él me ayudó a cargar barriles, y sus manos rozaron las mías, un roce que fue chispa en pólvora seca. Eres fuerte, Fernando, pero llevas una carga que no se ve, me dijo en voz baja, su aliento cálido contra mi oreja. Aquella noche, bajo la luna llena que bañaba los viñedos, nos besamos detrás del granero. Fue un beso torpe, desesperado, como si el mundo entero conspirara para arrancárnoslo. Pero Valencia es una ciudad de murallas invisibles, de tradiciones que ahogan como el calor de julio. Alguien nos vio, un jornalero envidioso. Quizás. O el viento mismo que susurra traiciones. Al amanecer, mi padre irrumpió en mi cuarto con un látigo en la mano. Confiesa. Hijo de puta. ¿Es verdad lo que dicen de ti y ese teruelano? Sus palabras eran veneno. Y yo, con el corazón en la garganta, negué al principio. Pero él ya lo sabía, lo olía en mi piel. Lo veía en mi mirada esquiva. Me golpeó hasta que la sangre salpicó las sábanas bordadas por mi abuela. Y luego, con la frialdad de un verdugo, me arrastró al refugio. El refugio de San Vicente era un purgatorio olvidado en las periferias de Valencia. Un laberinto de jaulas oxidadas donde perros sarnosos y gatos heridos esperaban la eutanasia o un milagro. Mi padre pagó al viejo administrador, un tullido de la guerra civil con ojos muertos, para que me encerrara allí como a un animal rabioso. Quédate hasta que aprendas a ser hombre, o muere como los que no sirven. Me escupió antes de cerrar el portón con 7 llaves. Las noches eran un infierno, el aullido de los lobos solitarios se mezclaba con mis sollozos. Y el hedor a excremento y desesperación me recordaba mi nuevo estatus, un vaquero expulsado. Un hijo desheredado por amar a un hombre. Pasaron semanas. O quizás meses, el tiempo se diluía en la niebla de la humillación. Me convertí en el cuidador involuntario, limpiaba jaulas.
Alimentaba bestias que me miraban con lástima. El administrador. Don Pepe. Me vigilaba con recelo, murmurando plegarias a la Virgen de los Desamparados. Dios te perdone, muchacho. Pero el pecado es pecado. Yo callaba. Pero en mi interior bullía una rabia sorda. Un volcán a punto de estallar. Pensaba en Juan. En su risa que olía a tomillo y vino. En cómo me había prometido, te sacaré de aquí. Fernando. Aunque tenga que robar un toro y venderlo en el mercado negro. Pero Juan no aparecía. ¿Lo habrían echado también? O peor. ¿Lo habrían silenciado para siempre? Una mañana de lluvia torrencial. Cuando el cielo valenciano lloraba por mis pecados. Llegó un paquete envuelto en arpillera. Don Pepe me lo tendió con asco, de un tal J. No sé quién es. Pero apesta a problemas. Dentro. Un cuchillo de plata grabado con iniciales ajenas a mí. Una nota garabateada, vuelve a casa. Todo está arreglado. Tu padre te espera. Mi corazón latió con fuerza, Juan. ¿Había negociado con el diablo por mí? Pero algo olía mal. Como el azufre de las fallas. Guardé el cuchillo en mi bota y... Esa noche, cuando don Pepe dormía su siesta eterna, forcé la cerradura del portón. Corrí bajo la tormenta. El barro chapoteando en mis botas. Hacia el corazón de Valencia. La ciudad me recibió con sus luces parpadeantes. Sus paellas humeantes en las tabernas del barrio del Carmen. Pero yo era un fantasma en mi propia patria. Llegué a la finca al alba. Empapado y temblando. La puerta principal estaba entreabierta. Una invitación siniestra. Padre. Llamé con voz ronca. Silencio. Subí las escaleras crujientes. El retrato de mi madre observándome desde la pared como un juicio mudo. En mi antiguo cuarto. Lo encontré, mi padre colgado del techo. La soga cortando su cuello como una guillotina. El cuchillo de plata estaba clavado en su pecho. Con una nota, por ti. Fernando. J. El mundo se derrumbó. Juan. Mi amor. ¿Un asesino? La rabia me invadió como una ola del Mediterráneo en tormenta. Grité hasta que los jornaleros llegaron. Y con ellos. La Guardia Civil. Me arrestaron esa misma mañana. Esposas frías mordiendo mis muñecas. Homicidio. Muchacho. Tu padre no se mató solo. Dijo el sargento. Un valenciano de ojos duros como las piedras de la Albufera. En la comisaría. Bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas. Negué todo. Pero el cuchillo era de Juan, sus iniciales grabadas lo delataban. ¿Por qué? ¿Venganza por echarlo? ¿O un sacrificio por liberarme? Aquellos días en la cárcel de Picassent fueron un abismo. Valencia. Mi amada. Se convirtió en enemiga, los periódicos sensacionalistas gritaban el vaquero gay y el crimen pasional. Caricaturas de mí besando sombras. Mi familia me repudió, tíos y primos que antes compartían paella conmigo ahora escupían al suelo al oír mi nombre. Solo en mi celda. Con el eco de rezos lejanos. Revivía cada momento con Juan, sus caricias en la oscuridad del granero. Sus promesas susurradas como salmos prohibidos. ¿Era amor? ¿O una trampa? La duda me carcomía. Un ácido que disolvía mi fe. Entonces, en una visita conyugal irónica, permitida por un error burocrático, apareció él. Juan. Con barba crecida y ojos hundidos. Separado por el cristal antibalas. Fernando. Mi amor. Fue por ti.
Tu padre nos separaría para siempre, lo hice para que fueras libre. Sus palabras eran miel envenenada. ¿Libre? Me has convertido en un monstruo. Le grité, golpeando el vidrio hasta que mis nudillos sangraron. Él sonrió. Esa sonrisa que una vez me derritió. Y dijo, la libertad tiene precio. En Valencia. El amor siempre sangra. Salí bajo fianza. Gracias a un abogado pro bono de la Asociación LGTB de la ciudad. Un andaluz con acento cantarín que juró pelear mi inocencia. Pero la semilla de la venganza ya germinaba en mí. Caminé por las calles empedradas del centro histórico. Pasando por la Plaza de la Virgen donde las flores de azahar perfumaban el aire. Y juré que descubriría la verdad. Juan no era un santo, había secretos en su pasado. Rumores de deudas en Teruel. De amores rotos que terminaban en tragedias. Y yo. Fernando Ruiz. El vaquero desterrado. Me convertiría en el cazador. Valencia me devoraba viva. Sus canales secos del Turia susurrando mentiras como amantes traidores. Me instalé en un cuchitril del Rusafa. Un barrio bohemio donde grafitis queer desafiaban las cruces de las iglesias barrocas. El alquiler lo pagaba con trabajos esporádicos, descargando cajas en el mercado central. Donde el olor a mariscos frescos me recordaba las paellas de mi infancia perdida. Pero cada noche. En la penumbra de mi habitación con vistas a un patio de azulejos rotos. Planeaba mi venganza. No era odio ciego, era justicia torcida. El clamor de un corazón pisoteado que exigía respuestas. Juan me buscaba. Sus mensajes llegaban como fantasmas en mi teléfono viejo, te extraño. Fernando. Ven a mí. Todo se aclarará en la huerta. La huerta valenciana. Esos campos fértiles al sur de la ciudad. Donde naranjos centenarios guardaban secretos bajo sus hojas verdes. Ignoré las llamadas al principio. Pero la curiosidad o la estupidez del amor me ganó. Una tarde de Mistral. Tomé el tranvía hasta la estación de Quatre Carreres y caminé hacia el viejo molino donde solíamos encontrarnos. El viento azotaba los cañaverales. Y allí estaba él. Apoyado en su moto destartalada. Con una botella de horchata en la mano como ofrenda de paz. ¿Por qué? ¿Juan? ¿Por qué mataste a mi padre? Mi voz era un látigo. Cortante como el aire frío. Él se acercó. Su aroma a tierra y sudor envolviéndome como una red. No lo maté. Amor. Él mismo se ahorcó. Avergonzado por lo que había hecho. Yo solo dejé el cuchillo para que pareciera un cierre. Para que la guardia pensara en suicidio y te soltaran. Sus ojos brillaban con lágrimas falsas. O quizás reales, ¿quién podía saberlo en esta ciudad de máscaras venecianas durante las fallas? Lo empujé contra el muro del molino. Mis puños cerrados en su camisa. Mentira. Ese cuchillo es tuyo. Grabado con tus iniciales. ¿Deudas? ¿Venganza por echarte de la finca? Juan se derrumbó entonces. Un dique roto. Me contó su historia en susurros entrecortados, huérfano de la crisis del 2008. Criado en orfanatos de Teruel donde los curas castigaban pecados de la carne con cinturones. Había amado antes. A un chico llamado Miguel en las minas abandonadas. Pero Miguel terminó en el río Ebro. Accidente según la versión oficial. Tu padre me amenazó. Fernando. Dijo que me enviaría de vuelta a Teruel envuelto en paja. O peor. Yo solo quería protegernos. Sus palabras eran un bálsamo. Pero yo olía la podredumbre debajo. ¿Protegernos? ¿O silenciar a un hombre que sabía demasiado sobre sus robos de ganado en las noches de luna nueva? Nos besamos allí. Contra el molino que crujía como huesos viejos.
Fue un beso feroz, lleno de dientes y lágrimas. El tipo de beso que en Valencia se canta en saetas durante la Semana Santa, pasión y dolor entrelazados. Te creo. Mentí. Mis manos en su cintura, memorizando su calor por si era la última vez. Pero en mi mente, el plan se tejía, lo seguiría. Desenterraría sus mentiras. Y si era culpable, lo arrastraría al infierno conmigo. Regresamos a mi cuchitril en moto. El rugido del motor ahogando mis dudas. Esa noche, hicimos el amor como si el mundo acabara al amanecer, cuerpos entrelazados en sábanas raídas. Gemidos que competían con el tráfico de la Gran Vía. Juan era fuego. Y yo, la yesca que ardía sin consumirse. Pero las grietas aparecían. Al día siguiente, mientras él dormía, revisé su teléfono. Mensajes de un número desconocido, el paquete llegó. El viejo pagó. Y fotos, mi padre. Atado en el granero. Ojos desorbitados de terror. Mi estómago se revolvió como el agua del puerto en tormenta. Juan no era víctima, era verdugo. Había extorsionado a mi padre por nuestro secreto. Y cuando don Manuel se negó a pagar, lo había llevado al límite. El suicidio no era escape, era asesinato por omisión. Por presión inhumana. La rabia me cegó. Salí a la calle. El sol de mediodía quemándome la piel. Y vomité en un callejón detrás de la Basílica del Pilar. Valencia. Con sus jardines de flores y sus procesiones de vírgenes. Se reía de mí, un vaquero ingenuo en una ciudad de traidores. Decidí confrontarlo. Pero no solo. Contacté a mi abogado. El andaluz de nombre Paco. Quien me conectó con un detective privado. Un ex policía expulsado por conducta inmoral, otro gay en las sombras. Se llamaba Raúl. Un tipo flaco con tatuajes de rosas espinosas en los brazos. Que olía a tabaco y agridulce a café solo. En Valencia. El amor es como el agua, fluye. Pero siempre deja sedimentos. Me dijo en una taberna del Carmen. Sorbiendo un tinto de verano. Juntos. Tendimos la trampa. Le pedí a Juan que nos reuniéramos en la playa de la Malvarrosa al atardecer. Para hablar de nuestro futuro. La arena estaba fría bajo mis botas. Las olas lamiendo la orilla como lenguas acusadoras. Juan llegó con flores de azahar en la mano. Su sonrisa un escudo frágil. Fernando. He dejado todo atrás. Podemos irnos a Barcelona. Empezar de nuevo. Lo miré. El mar reflejando el fuego en mis ojos. Muéstrame la verdad. Juan. O te entrego a la guardia. Sacó su teléfono. Pero en lugar de confesar, marcó un número. Ya está aquí. Acabad con él. Dos sombras emergieron de las dunas, matones de Teruel. Con acentos ásperos y navajas brillantes. Raúl surgió entonces de la oscuridad. Pistola en mano. Gritando, quieto. ¡Policía! El caos estalló. Juan corrió hacia el agua. Pero lo derribé en la arena. Mis rodillas en su pecho. ¿Por qué? ¿Cabrón? Te amé. Lágrimas saladas mezcladas con el mar. Él escupió, porque los como tú siempre terminan solos. Tu padre me dio la idea, él odiaba lo que eras. Los matones fueron esposados. Pero Juan se resistió. Forcejeando hasta que una ola lo arrastró. Lo saqué. Jadeante. Su cuerpo inerte contra el mío. No estaba muerto. Solo aturdido. En ese momento, lo odié y lo amé con igual ferocidad.
Un torbellino que me dejó vacío. La policía lo llevó. Y yo testifiqué, extorsión. Homicidio involuntario. Una red de chantajes contra familias conservadoras de la Huerta. Los periódicos cambiaron de tono, el vaquero héroe contra la mafia queer. Pero la victoria era ceniza. Valencia me devolvió la finca. Pero vacía, solo ecos de latigazos y promesas rotas. Caminaba por los viñedos. Tocando las uvas maduras. Preguntándome si el amor valía tanto dolor. El juicio fue un circo bajo las cúpulas de la Audiencia de Valencia. Donde jueces con togas negras dictaban sentencias como curas absolviendo pecados. Juan se sentó en el banquillo. Esposado pero erguido. Su mirada fija en mí como una daga en el corazón. Fernando. Mírame. Todo fue por nosotros. Susurró durante un receso. Su voz filtrándose a través de la barrera de abogados. Yo aparté la vista. Pero el daño estaba hecho, su presencia me quemaba. Un recordatorio de lo que había sido y lo que nunca sería. El fiscal. Un valenciano de pura raza con acento de la Ribera. Destripó la trama, extorsiones a familias por secretos LGTB. Mi padre la última víctima. Empujado al suicidio por deudas impagables. Testigos desfilaron, jornaleros que habían visto a Juan merodear la finca. El detective Raúl con fotos granuladas de pagos en sobres marrones. Yo subí al estrado. El sudor perlando mi frente como gotas de agua bendita. Lo amé. Señoría. Pero el amor no excusa el crimen. Mi voz tembló. Y el jurado, hombres y mujeres de rostros curtidos por el sol de la albufera, me miró con una mezcla de piedad y juicio. Juan se quebró entonces. Confesando entre sollozos, era un monstruo. Fernando. La pobreza me hizo así. Pero tú. Tú eras mi redención. Mentiras envueltas en verdad, el tribunal lo vio. Y el veredicto cayó como un rayo, 20 años en la cárcel de Picassent. La misma que me había acogido a mí. Salí del juzgado un hombre libre. Pero encadenado a cadenas invisibles. La finca Ruiz revivió bajo mi mano, contraté nuevos jornaleros. Planté variedades de naranjas resistentes al cambio climático. Y durante las fallas de 2026. Encendí una hoguera en honor a mi padre. Sus cenizas mezcladas con pólvora y recuerdos. Valencia me abrazó de nuevo, invitaciones a cenas en la ciudad bella. Donde viudas acaudaladas me ofrecían consuelo con ojos de lobo. Pero yo rechazaba todo, el amor. Para mí, era un veneno dulce que ya no podía tragar. Entonces llegó la carta. Sellada con cera roja. Aroma a lavanda de la huerta. Querido Fernando. El tiempo en estas paredes me ha devuelto la vista. Te esperaré. Si vuelves. Firmada, Juan. La quemé en la chimenea. Pero las palabras se clavaron como espinas. ¿Venganza consumada? No del todo. La duda persistía, ¿había exagerado su culpa? ¿O era yo el traidor? ¿Por entregarlo? Noches en vela. Caminando por el puente de las flores. Donde parejas heterosexuales se besaban bajo faroles. Me preguntaba si el perdón era posible en una tierra de rencores eternos. Un día. En el mercado de Colón. Choqué con él, Raúl. Mi detective Salvador. Ahora con una bufanda arcoíris alrededor del cuello. Bebe un café. Vaquero. Hay más en esta historia. Nos sentamos en una terraza con vistas al Palau de la Música. Sorbiendo cortados mientras él desplegaba carpetas amarillentas. Juan no actuaba solo. Tu padre. Tenía sus propios secretos. Fotos, don Manuel en un burdel de la playa. Abrazando a un joven marinero.
Mi mundo se tambaleó. ¿Hipocresía? ¿Él? ¿Que me azotó por lo mismo? Raúl asintió. Grave. Lo chantajeaba a él también. Pero Juan lo usó en tu contra. Tu padre se suicidó no solo por dinero, sino por vergüenza doble, la de su hijo y la suya propia. La revelación fue un terremoto. Corrí a la finca, desenterrando cajas polvorientas en el ático. Cartas amarillentas. Fotos desvaídas, mi padre. Joven. Besando a un compañero de Mili en las playas de Cullera. Había enterrado su propia verdad bajo capas de machismo valenciano. Y yo. Su espejo roto. Había pagado el precio. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras sostenía una nota suya, hijo. Si lees esto. Perdóname. El amor no elige bando. El perdón llegó entonces. Amargo como un sorbo de mistela. Pero liberador. Decidí visitarlo. Picassent era un laberinto de hormigón y barrotes. El mismo hedor a desesperación que recordaba. Juan envejecido. Arrugas prematuras como surcos en la tierra seca. ¿Has venido? Dijo. Su voz un eco hueco. No lo abracé, solo hablé. No por amor, sino por cierre. Tú me enseñaste a odiar. Pero también a sentir. Le conté de mi padre. De la hipocresía compartida. Sus ojos se llenaron, entonces. Éramos iguales. Monstruos en un mundo que nos obliga a serlo. Salí de allí con el corazón más ligero. El peso de la venganza disipándose como humo de las fallas. Valencia floreció a mi alrededor, planté un jardín en la finca. Rosales y jazmines que atraían mariposas. Símbolo de transformaciones queer. Me uní a la asociación de Paco. Hablando en charlas sobre resiliencia. Sobre cómo el amor sobrevive al fuego. Pero el pasado acechaba, rumores de un escape planeado por compinches de Juan. Amenazas anónimas en mi buzón. Una noche. En la lonja. Mientras admiraba los arcos góticos. Sentí una mano en mi hombro. Giré. Y allí estaba, un chico joven. De ojos como el mar. Con una sonrisa tímida. Soy Alex. He oído tu historia. ¿Me enseñas a montar a caballo? El destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros. Me ofrecía una segunda oportunidad. Pero el clímax se avecinaba. Un torbellino que pondría a prueba todo. Alex era un soplo de aire fresco en la bruma de mi exilio emocional. Estudiante de arquitectura en la Politécnica. Con rizos rebeldes y una pasión por restaurar las antiguas huertas valencianas. Nos conocimos en una manifestación del orgullo en la plaza del ayuntamiento. Donde banderas arcoíris flameaban contra el cielo azul como un desafío al conservadurismo raído de la tierra. Tu historia me inspira. Fernando. Un vaquero que doma demonios. Me dijo. Sus manos temblando al tomar las mías en el tumulto de la marcha. Caminamos después por el jardín del Turia. El río fantasma convertido en pulmón verde. Hablando de sueños rotos y futuros posibles. Por primera vez desde Juan. Sentí mariposas en el estómago. No serpientes. Pero la venganza no se apaga fácilmente, es como el fuego artificial de las fallas. Que deja brasas ocultas. Una semana después. Mientras Alex y yo compartíamos una fideuá en un chiringuito de la playa. Mi teléfono vibró con un vídeo anónimo. Juan. Escapado de Picassent gracias a un guardia corrupto. Acechando la finca con ojos de loco. Vuelve. Fernando. O el chico paga. Mi sangre se heló. Alex notó mi palidez. ¿Qué pasa? ¿Amor?
Lo aparté. Mintiendo sobre un problema en la finca. Pero el miedo ya nos había infectado. El clímax estalló en la noche de San Juan. Cuando Valencia se ilumina con hogueras purificadoras. Preparé la trampa, llamé a Raúl. ¿Quién reunió a viejos aliados de la guardia? Nos reunimos en la finca. El aire cargado de humo y salitre del mar cercano. Alex insistió en venir, no te dejaré solo. Vaquero. Somos un equipo. Su coraje me derritió, lo besé bajo los olivos. Un beso tierno que contrastaba con la tormenta inminente. Juan irrumpió al medianoche. Pistola en mano. Su silueta recortada contra las llamas de la hoguera. Fernando. Has traicionado nuestro amor por este niñato. El tiempo se ralentizó. Juan apuntó a Alex. Pero yo me interpuse. El cañón frío contra mi pecho. Basta. Juan. Esto acaba aquí. Sus ojos. Una vez pozos de pasión. Ahora abismos de odio. Tú me entregaste. Por venganza. ¿Verdad? Pues toma la tuya. Disparó. Pero Raúl surgió de las sombras. Desarmándolo con un tackle de rugby. Forcejearon en el barro. Gruñidos animales bajo la luna. Alex gritó. Y yo corrí hacia ellos. El cuchillo de plata, ese maldito relicario, en mi bota. Lo saqué. Listo para hundirlo. Pero vi en Juan no al monstruo, sino al hombre roto que había amado. Para. Fernando. Jadeó Juan. Sangre en los labios de un puñetazo. Mátame. Y serás como yo. Bajé el arma. Lágrimas cegándome. La guardia llegó entonces. Sirenas ululando como lamentos de viudas. Juan fue recapturado. Esposas mordiendo su piel como karma. En el caos. Se giró hacia mí, te amé de verdad. A mi manera torcida. Perdóname. Lo arrastraron. Y yo colapsé en brazos de Alex. El fuego de San Juan reflejándose en nuestros ojos. Los días siguientes fueron catarsis. Juan recibió cadena perpetua. Su red desmantelada enredadas por toda la comunidad valenciana. Yo. Absuelto de todo. Vendí parte de la finca para fundar un refugio no para animales, sino para jóvenes LGTB expulsados. Un santuario en la huerta donde el amor no se juzga. Alex y yo construimos una vida, paseos por las murallas de la ciudad. Noches de guitarra y vino en el balcón. Soñando con adoptar un perro sarnoso del viejo San Vicente. Valencia. Mi amada traidora. Se redimió. ¿En la Plaza de la Reina? Bajo la estatua de la Virgen. Juré ante Alex, el pasado quema. Pero el futuro florece. No fue un final de cuento de hadas, las cicatrices quedan. Recordatorios de traiciones y redenciones. Pero en esta tierra de fallas y resurrecciones. El amor frágil. Feroz siempre renace de las cenizas. Y yo. Fernando Ruiz. El vaquero vengado. Encontré paz no en la justicia, sino en la compasión humana que late bajo la piel de todos nosotros.